meze none kwanza ni biki ubu nawe nibiki ubu kumubonye ari ngana ntusha kumenya ubusukwa bwose bite dad meze neza cyo nshakira iki meze neza dad nagutire ntangiye imviriza nakubwira none ko cenga aho utandamukije bisigurika kandi ntusha kuvuga yuko utanzi Chany mbona imakancenga aho ndakuramutse rege je nawe turazina je ni nzira ndiko ndarengana ibintu bigiye gukomera twari tuzina ibitoye bigiye ko je nagukunda ariko Chany bite ibi bya kamera ni biki uyu nuwahe umutipe mufani ibi bya kamera ni biki none nagenda hariya kamera yanyaba muri kamera mufani ki Chany umutipe mufani bakunze ba Inyishu Media bya bintu bigiye koroha Mr Romantic afise undi mudemo urankunda eko sinafukanye c'est quoi Mr Romantic arafukamye ndagukunda arafukamye kuri mudemo ariko sawa urankunda muzica ndagukunda Chany kweli none dada umutipe mufani bakunzi ba Inyishu Media bakunzi ba Inyishu Media bakunzi mukunda kudukurikirana ku rubuga rwacu rwa YouTube ndabahaye mwiriwe na bwake bivanye naho muherereye ariko rero uno munsi mumaze iminsi mubona kuri YouTube yiwacu dufise inkuru ya Sandrine mukobwa yatewe inda na Mr Romantic ariko je Romantic naramurondeye cyane ndagerageza kumurondera ndamubura ariko uno munsi naciye ahantu hari ariko sinzi kari wabo sinzi kari he cameraman ubumanzi ugashira hari yakwanza bafana bakamanza bakaraba kwanza Mr Romantic anaherereye ujya mu tipe aramaza abademo kwe ariko rero hajya ahantu sinzi kari wabo vraiment hajya ahantu hari ariko je kwa kundi nababarira yuko Sandrine nzogerageza kumuhuza na Toma nkamwereka ahantu aba kugira iki kibazo kiveho kuko Toma yaragize nabi vraiment kumutera inda kaca mwihakana Sandrine amaze imisi arara hanze rero no munsi sinzi ko mubandanya muza tukajana nakadukubita cameraman ntukupe umubereka abantu bose ubereka ukuntu vyifashe ashata dukubise ashata musaba ikiganiro kugira tukimuha cameraman tubandanye tugende bakunzi ba Inyishu Media ani kubatuma umuntu amanza cino ntatubone Mr Romantic boy biko ayi musaza meze neza ndakubona none ngaha ko turiye sana ni meze fresh meze neza ni umuhira man nigeza ngani wana ni umuhira nga je nari ndamutse nyene ndiko ndatembera unye sinzi ukuntu ndakubonye maze imisi wakwevye umuji oya none wowe urandunda ukambura cendi ngaha uraziwe ko utakiboneka muri no minsi urinza habo vraiment Ntare ariko gusa je ndaboneka nayo kuguma chatinga usanga uri kwidiri bude nayi nuko uzi ko mano none ibi bintu wazanye n'ibikingana ukuri none je nsanzwe kandi sanze uzi umwuga nkora oya pana none manu urababaye none kubona kamera oya none ivyo bintu tugeza kuza kumbaza jitoreza kuza ngaha atakamera ufise none kamera wizanye gukora iki oya none umusitari nkawe waratinya kamera nose gutinya kamera ariko hari ibintu umuntu ashaka kuyaga atakamera ihari none ivyo uzanye ngana ibiki none nagize nabi none kuza oya cameraman zinyo kamera none Thomas kwanza wewe niko ndakubaza ubaziza kwanza oya hari zima kwanza mubiro kwanza mu cameraman azimye kwanza kamera no je naye shaka kukubaza makuru ya Sandra wahe Sandra ntawuzi je sinzi Sandra wahe ujya mugore wawe heruka gutera oya ntarumviriza kwanza wazi ko wenda kuba mubire kwanza cameraman azimye kwanza kamera ya cameraman none harisha kugiza man je ndagenda ujana none ibintu bya Sandra byande amazina uruko atangura kudondagura nga mubire cameraman azimye mbe urazi Sandra katakibi wabo honyene bamwiruka kumvuzi wawe man Sandra wahe Sandra umukinyi ujya nyene wakinishije muri rya cinema mwariko murakina man jinzi ba Sandra benshi nere mugiye mu masinema no guterana indabiri ivyinda kandi bije gute wewe bakurabe neza none uvuye kwa Sandra byo gukina amasinema ibikine no ubizanye gute nga ne ntawuzi man rya Sandra wahehe je ndakubyenzi ba Sandra benshi wahehe abahehe akina wahehe nimero zingaye barabara zingaye akina mu ihuriro Star Romantic usigaruka de Sandra none ushaka wo Sandra akina muri huriro hama afise inda yawe
Najefise yiwanje none afise nisi byize ko afise inda none. Bakozi ba Inyishu Media uni wa mutipe yitwa Thomas umwe muheruka kubona mu kiganiro rya mukobwa ari kararira sana umukobwa bigaragara yuko afise ingorane zikomeye cyane bamuteye inda ariko romantique gushikiza isa ntawe uzisanga inde hari umukobwa je nateye inda ariko hari umukobwa je nateye inda canke nico gituma azimisi utaboneka we warandonde ukabu none ko ruko yagananje none ibi nukene nibiki je ndi umutananirwa aho uri hose ntuzije ko ndagutura kamwe umutananirwa ne kuvuga iki Mr. Romantique none rero Sandra we ntawe afise inda yiwawe manira umutabare basi namutabara iki none mushire mu nzu inde namushire mu nzu yinjire gukora iki yinjire gukora iki mukibikora byari biryoshe ibiki koga umuwinjira mu bintu kurambaza ibintu ntazi nibiki twakoze ibiki Sandra afise ikibazo ni wa baramwirukanye sinzi we kukurikirana na rezo sose haya basi nimba bamwirukanye mujane mu bani iwanyu none nibihagije none kandi agutelefona ntagutore telefona gute tuzinanye he kwanza je na Sandra tuzinanye mu biki none wese wagiye kumusaba amisi mu ihuriro TV na bafamba uvuga yuko Sandra aje gukina none nk'ubu bumvise ko amuteye inda so guteza urubwa Inyishu Media none ndakubaze none nimba nagiye muri huriro kwa misi kumusaba kugira namukinisha gasene kamwe none bica bizana ibindi vyinshi amajambo menshi inyuma ntumva ko mwace muca ahantu mutera inda none uburi kuramwihakana je nta muntu nabonye je none we basi mumaze kuryamana na Sandra icuro zinga mani reka ubusutwa mani wowe Sandra je ntawenzi ntawenzi uri kurambwira kwanza ntawenzi ariko Mr. Romantique je ngerageje kukuraba kijya gihe mwe ko murakina warakunda kumuherekeza mani ndakubwiye ati rekana n'ubusutwa no kuri no ivyo uri kuratangura nibiki namuherekeza nkande kwanza je ntamukinye naramuzana nk'umukinyi namukinisha amatahe nivyo ni kuravuga je ntavyonzi basi rero we kuri kurabiharira have basi je ndamu telefone direct wumve nga ni Sandra telefone inde mani haguruka tugende sinahonja haguruka nahonja haguruka tugende ave kwanza tumutelefone umvirizana haje none we ntiwavuze ko atawu umviriza we waje nkamuhira tugende rero hariya je nahonja oya mani reka nivyo aya reka Mr. Romantic boy reka kumuka telefone ndira kwanza manzi sone kera base muhagira hariya wa mutipe man none mani bije mu kugwana none haje muhira none wavuze ko atawu je nashora no kuguterura ubuye ngaha haje muhira none we wavuze ntawuzi Sandra ntawuzi none ndamuzi we bigufasha iki basi arase no kwita okay basi sawa yense kwitaba bandanye rero hari none nugo mbonyirukane nk'imbwa ewa Gumbonyirukane nk'imbwa kwe wege nari ariko nibiki wowe indira tayitabe Mr. Romantique umviriza again hari umwana arara hanze muri no misi arahanze biramusha umviriza ntayo nje kubita barara hanze nafise umukobwa je nakunze nafise umukobwa je nihebeye ivyo kurambira je vya Sandra vyande byo muri huriro TV je navyonze again ubu rero ufise undi mudemo yes je nafise mushasha none reka kumura kubusutwa mani we genda hariya aje sinzi mama we oya gusa bari kumurindira kwaza tukitaba bakunzi ba Inyishu Media wa mutipe Mr. Romantique na ya telefone ni ebana ntirazamwo Mr. Romantique vipi meze none kwanza nibiki ubu nawe nibiki uwe kumubonye arengana nusha kumenya ubusutwa bwose bite dad meze neza cyo nshakira iki meze neza dad nagute ngo ntangiye umviriza nakubwira none ko cenga aho utandamukije bisigurika kandi nusha kuvuga ko utanzi shani mva ni makancenga ndakuramutse rege je no turazina je ni nzira ndiko narengana ibintu bigiye gukomera twari tuzi nibitoye bigiye kuko je ndagukunda ariko shani bite ibi byo da kamera nibi uyu nuwahe umutipe mufani ibi bya kamera nibi kinone nagenda hariya kamera yanyaba muri kamera mufani kishani umutipe mufani shani sorry nyumviriza kama ushaki sorry shani nyumviriza basi nyumviriza je ndagusanze mu ibi bintu by'amakamera by'ikinibi apana je kubinyinziza mu je niko narengana niko ndaja gusuma urumva ndagukunda shani nyumviriza basi shani ndagukunda bya bintu bigiye gukomera Mr. Romantique uvemo kwanza uri umushiriki wawe none Romantique shani nyumviriza nakubwira murakunda ndagukunda shafu unyumva reka gutumira makibana niwe wanyirukanya ave basi niganire no ndagukunda shani kubereka je namana gutelefona ntuitabira messages ziwanje ntunyishure ni kubereka shani uziko ndagukunda shani Nima kuna nifanyisha ndakwitaba nuzuko umva nitegeko nuzuko umutima wanje ashobora gutwara shani telefone yiwanje ni wanje niguriye urumva
sinibaze yuko unterefonye aba ari itegeko ryuko cyanda kwitaba ndakwitaba vugisha ukuri Chany Chany vugisha ukuri iyo phone y'ufise urazi ko rakosha kukongureza amahera make urazi ko n'amashuri magerageza anisho ndafurihira ibintu vyose impuzu naraguca kuvuga yuko Chany ka kumara amazana wa itangazo ry'ibyo wampaye byose ubishire mu barabara none kuri harira Chany ariko je nabikuze bisigura uyu hahora guhomba je wafashije Chany wamufashije hahora guha amafaranga umutipe ubishira no kuri TV isi kuvuga ati TV Mr. Romantic yaragombe mani yakonze kumena umutwe bana yaragombeshe nawe nibiki nawe nibiki je uyu mutipe je tukayiko turayaga none we n'uyu mutipe mufani ushaka kubyinjiramo byanje n'uyu uyu oya Jesse shaka kubyinjiramo ariko uyu n'uyu mutipe kuraba mani tubise konza twiyagire urumva kandi nawe Toma kizire je ndiko ndaja kwisoko koza kuntangira mu mayira urumva kuvuga ati gutangara Chany n'urukundo nagukunda Chany n'ukuri wabye bararonde ibyo bajya saa sita urumva rero simpaka cinza guhagara mu mabarabara ngo tuvugane nawe je ntacyo tuvugana nawe wewe niwa telefone niwa nkene uzosanga mu Chany n'ukunda gutelefona n'uwitabe Chany ndabe bimbabaza n'ukuri sorry bakunze ba Inyishu Media bya bintu bigiye koro Mr. Romantic afise undi mudemo urankunda eko sinafukanye c'est quoi Mr. Romantic arafukamye ndagukunda arafukamye kuri mudemo ariko sawa urankunda muzica ndagukunda Chany kweli none dada umutipe mufani bakunzi ba Inyishu Media Mr. Romantic ntuzusubira kuntangira mu mabarabara ngo kwambya ibyo urukundo byanje nawe je tuzanye yanjye umutipe mwe musanzwe mukunda shenzi gusa dukundana Mr. Romantic mani umviriza bisa nawe Mr. Romantic